Kuiwanene kimoko genda moga chi ambassador chingia chinga tali to county nande nyantali mbier mogo getene ngase kandra kabisa na chire mali ICU konyora ntubu atege tukekoro ku ventilators konyo ICU ekwete hono iga twagurite 12 ventilators igo ebitana 12 muntu tago kwesenge jonga ventilator tayari kwa ana mapi na tumeona zingine zimewekwa zote igo amanganasha konya ligere lindi kwa natole ko sabanta bamba twechwes ngende kyomwe na arore maiga bali ono igega twatwa ligende ko 6 scan enya mangana yo wako x-rays ko ali dumo basa wako x-ray na arore ga igeke ya na igora lero konyora ito bwate 60 what 64 scan what how many slides 128 kabere konyore yere roro na chiro na roro mugaka getoro ambenga gabana na akwicha na inche ikiara ndo kinga na abwendre ikiere machine ile koro kimpa kimeki kende nge yoga ile county gaiga county ngi mara nchi private nchibwa machine hiyo ile machine scanner malia na bobono ekonyara koro kirege kitegane igo tagiteba boli mwezi ikaere county ne yaino nektali ne yaino anje kutete wako x-ray akuma keliko nyora teroro okira tele nektali yene muri gere ligorali tuavekire chi mattress whatever chiriche nektali 1000 mattresses chirichingia umwana naiterera amache tari kubera igoro banu muntu urwalete igo chi mattress na role kia letru chonsi pima onsi to wasu saboruan lakini kora arwale aso cha maiga bas monyole aso kurarabia alia igoroga alia ntobwate mpake ipiro iga alimo korre bindo biri yellow na chire ma chine chipiro chi uniform kore maiga lazima ocho tuare yango kubekengia ogoche nyagitari kwa bwena nonye turarwali mubante boyo to ogoche nyagitari na ndo rwaroro umuchando mono otigaire abantu twarusi ebuilding yeli mbaikire maiga sechi woni chine abunta kitendole ngakingo bakonya abandi nabo turabe bono nonye admission aberakira neza kororande osekoro stole e building area matene ne bwate mechana yendo ngere ko mechanical abantu bali gete imose bakigite kibesa mtuko nyara kugendera cyangwa kugendera roro okonya abantu abwate lakini twabuli ngaki ESC ekiche tonyirikere bakore audit mate gali nechinjiniye torose to fix toira baroiro osacho oagachite mata mabera takore diki kaina onye ndiyo monta kwete mate gaiga kagatima etimbiriro ky'abantu babwate abantu bali mate gali award 500 manyana rutu arusiyoro igo sheketiyo nima ete baje banzi kisei lakini nabatenga nonde site mba ngombe gikunywa maji ebyoto mbiugi ngombe nange kunywa maji lazima to make sure ingasi yako reka na promise ati ngojo kana nande chi ward moja kwa una achiroro na moja ororo to kuane monte bya magendro kimuganitse